saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya mwendwa watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kana wa matukũ 19 mwai wa mbee mwaka wa 2023, syũngamĩte saa 1:30, masaa ma Avilika ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, mũno mũno maũvoo kuma ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Na ĩndĩ no tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka na Martha Karua kũthingĩlĩla kana Raila Odinga nĩwe wasindie ũsumbĩ. Amemba ma mbunge ya Kitui kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mĩlati ĩla mekwenda nĩkwĩanĩw'a. Aandĩki ma maũvoo kũkũlw'a methĩwe metho ma ene nthĩ ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ ĩkũtũmĩa mbesa. Na ndongoi sya ndĩni kwenda syana ila ineekie KCPE itwawe sekondalĩ ila syĩ vakuvĩ. Vilingi wa maũvoo. Yu nĩnaũthokya nĩũmanyĩthye nĩtawe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa nĩ kana ũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩwaweta kana ũthasyo nĩũkĩte mĩtũkĩ na Akenya nĩmaĩle kweteela ũneeni mũnene kuma kũla kwĩ ndongoi ya ngwatanĩo ĩĩ, Raila Odinga, asyokethya kuma ndambũkanĩ yake nthĩ ya Africa ya Ĩtheo. Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper na Martha Karua wa NARC Kenya nĩmakwata mbau maũvoo ala manavikie na kumbũlwa nĩ ikundi imwe ĩte ya kĩsilikalĩ kana Odinga nĩwe wasindie ũsakũani wa ũsumbĩ mwaka mũvĩtu. Na yu mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Ilovi, Benjamin Mwaka, nĩwe ũendee na kũua ngewa ĩsu na mĩtũkĩ nĩ kũvya na ndiũnengelelye yo kwa wĩthĩanu. Twĩ maũvoo angĩ mavw'ana ta asu nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa mwandĩki mũnene wa Jubilee Jeremiah Kioni kũweta kana ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwe wasindie ũsakũani na kula mbee wa milioni 8, yu imwe sya ndongoi kuma ũkalĩkonĩ wa silikalĩ itongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana nĩmaleana vanene na maũvoo asu. Mungatana nĩwakũlya ũkalĩko wa Azimio weke ũvũavũanĩa ene nthĩ na nĩmaĩle ũnenga ndaĩa mĩvĩa yĩyũngamĩe ta nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC. Robert Mũtukũ nũkũtũelesya mbeange. What has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes, representing 57.53 of the votes cast. Ũũ nĩw'o wĩ ũneeni wa mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee kwĩoo Jeremiah Kioni, aiweta kana ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi yĩmwe wonany'a kana mũtongoi wa Azimio Oka Raila Odinga nĩwe wasindie ũnyuvani mũvĩtu, vala yu seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana wamũtũla mũtĩ aiweta kana Kioni na atongoi angĩ ma Azimio nĩmaĩlĩte kũnenga ndaĩa mĩvĩa yĩyũngamĩte vaa Kenya ta nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, ĩla nĩyo yĩna watho wa kũũngamĩa ũnyuvani kĩkatiba. Sisi Wakenya tunaomba tuheshimiwe na tunaomba institutions za Wakenya zikuwe, zipewe heshima. Mheshimiwa hawezi kusimama mbele ya Kenya nzima aseme kwamba hii institution ambayo imefanya kazi miaka 5, wamehesabu kura, wamearrange security, wamepanga hii maneno mpaka wakamaliza hii kazi, wakatuchagulia wabunge, wakatuchagulia MCAs, na wamepewa pesa nyingi na Wakenya kupitia taxes zao, ati wao wamekosea, ile results wametangaza ni makosa. Results ya Kioni ambayo imeandikwa kwa karatasi ambayo hata haina typing, ambayo ameenda kusimama akitaja kwamba kuna mtu anajua zaidi ya hiyo, ya institution ya IEBC, ati yeye ndio yuko sawa. Tunaomba mheshimiwa a respect institutions zetu. Seneta Mungatana eweta kana nĩ kĩndũ kya kũsengy'a Kioni kũweta kana ena ũw'o kuma kwa ikundi yĩtesĩkanĩe na kana Akenya mayĩsa kwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu. Unaweza kusema hukubaliani, lakini huwezi kusema mtu ambaye hajulikani, hajatajwa jina, ati ni whistleblower, ati yeye sasa ndio anasema ukweli. Na kama huheshimu IEBC, heshimu Supreme Court na Chief Justice wetu. Kesi ilienda kotini, mambo tumemaliza, unataka kuturegesha tena nyuma. Mungatana ĩngĩ nĩwenda ngalĩko ya ũlei ĩthũkũme wĩa ũla wayo wa kũlũnga silikalĩ vandũ va kwĩkonĩa na ũteti ũte na ũw'o wa kũvũthĩĩsya mĩvea ya silikalĩ. Namuomba mheshimiwa, kama anataka kufanya siasa ya upinzani, na hiyo ni haki yake na ni nafasi yake, aangalie policies za serikali ambazo zinaenda makosa ama zinaenda kushoto, na ajibizane na hizo. Aangalie mambo ya security, aangalie mambo ya chakula, aangalie mambo ya maji, aangalie mambo ya barabara, aseme rais hafanyi ama mawaziri hawafanyi, hiyo ni sawa. Walete miswada ya kupinga mambo ya serikali, hiyo ni sawa, lakini usisimame kukosea heshima institutions zetu, kwa sababu leo Kioni yuko, kesho Kioni hayuko, leo sisi tuko, kesho hatuko. Institutions zetu ndizo zitashikilia hii nchi baada ya sisi kuondoka. Tuheshimu hizo tafadhali, tunaomba tu hivyo, heshima, na hatutaki kuregelea mambo hii, kuregelea uongo, uongo, uongo ili ikuwe ukweli. That is called propaganda. We are not going to accept that, and we are not going to accept irresponsible statements from Mheshimiwa. Mheshimiwa Kioni has been a member of this parliament, so we respect him. He has also been a running mate to a presidential candidate. So he has a higher duty to this nation than the ordinary person in the streets. We ask him to check his facts, to check his statements before he says what he is saying. Yu Akenya nĩmetelete kwona kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũkũseũvya nzama yĩ mwanya kwĩka ũkunĩkĩli na kũnengane livoti ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ wa matukũ 9 mweinĩ wa 8 mwakanĩ mũthelu, o na ĩtina wa amwe ma ene ianda kwĩthĩwa mate na mũĩkĩĩo na ĩseso yĩĩ ta ngwatanĩo ya atetei ma makoani LSK, ĩla ĩkũweta kana nĩvatonyeka ũkunĩkĩli ũsu ũkaema kwĩkwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kethĩwa Mũsumbĩ nũkwĩsa kwĩtĩkĩla wĩkwe. Nĩ mũvea mũno Roba kwa ngewa ĩsu, na yu eka tũsyokethye ngewanĩ ĩla twĩmĩnengete ũito ĩvw'ana o ta ĩsu. Ũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩwaweta kana ũthasyo nĩwũkĩte mĩtũkĩ, na Akenya nĩmaĩle kweteela ũneeni mũnene kuma kũla kwĩ ndongoi ya ngwatanĩo ĩĩ, Raila Amolo Odinga, asyokethya kuma ndambũkanĩ yake nthĩ ya Africa ya ĩtheo. Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper na Martha Karua wa NARC Kenya nĩmakwata mbau maũvoo ala manavikie na kumbũlwa nĩ ĩkundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kana Odinga nĩwe wasindie ũsakũani wa ũsumbĩ mwaka mũvĩtu wa 2022. Benjamin Mwaka twĩvuye. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyaendeea kũlũmĩlĩĩlya mũtongoi wake Raila Odinga nĩwe wasindie kĩvĩla kya ũsumbĩ kulanĩ mbĩtu ateo aang'ewa kula. Yĩikwata mbau ũkunĩkĩli wa andũ ana avithũi kũkonya kĩla kyaendeeie nthĩnĩ wa ĩseso ya ũnyuvani ũũ, ũla ũnaĩ mũnini wa Raila masembanĩ aa mwandu Martha Karua. Eweta ũũ nĩ ũĩkĩĩthyo wa mũũngamo woo wa kuma tene kana ũsumbĩ wa Ruto nĩ wa kwĩsĩla ũng'ei wa kula syoo. This is not the first time we are saying we won. This information just reinforces what we already knew, and it gives us access to documents that we were denied when access to the server was denied. Ũvithũi ũũ woo wĩonany'a Raila ta waĩ mbee na kĩlungu kya kula kĩla nĩ mbee wa milioni 8, nake President William Ruto aĩ na ĩtheo wa kula milioni 6, ũvathũkanu na maũsũngĩo ala manenganiwe nĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩla wonany'o wa ũvithũi ũũ nĩ kana ũũ ũyaĩ ũnyuvani, ateo kĩko kĩthei kya nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ĩtaĩ na wendi wa kũtwaĩĩsya kula syĩ na wĩthĩanu. The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. This was not an election, but a sham. The data came from a whistleblower, yes, whom we even don't know. Even now, is it right? Yeah, we were just looking at the figures, and also we are as surprised as you are. Kwĩanana na Azimio nĩ kana ũng'ei mwingĩ wa kula ii waĩ ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, yani Mount Kenya, vala ũvathũkanu na maũsũngĩo ma IEBC, Ũvithũi ũũ woo wonany'a Raila Odinga aĩ na kula mbee wa milioni 2 ĩlembetanĩ yĩĩ. Mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, eĩ na kĩmako kingĩ mũno. For us in Mount Kenya region, you came and lied to us. We gave you a platform to sell yourself, we heard you. You then went ahead and stole our vote. You have stolen our dignity, and you are on a mission to steal our souls. We will not allow you. We will not accept it. Ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio yu yeteele mũtongoi wake Raila Odinga asyokethye vaa Kenya kuma nthĩ sya nza no kana ĩndĩ kũkunĩkĩla kwa vamwe kĩlingisi kĩĩ. Atongoi aa meweta mwambĩĩo wa kũa kwa ũthũkũmi nzamanĩ ĩĩ ya IEBC kwambĩĩe na kĩla meweta nĩ nzama ĩĩ kũlea kũvingũa mĩtambo yake, yaani servers. And by the way, there is a very easy way of settling this matter. It's not too late for the IEBC to bare the servers and we get a forensic audit. No wonder there are reports that at the IEBC, they are interrogating people to find out who let the cat out of the bag. In a few days, our coalition leader, who is abroad, will be arriving in the country, and we shall give Kenyans a way forward. Freedom, fellow Kenyans, is coming. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Ben, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ta kĩthĩo nĩngũnengae mwanya wa kumya mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ta asu. Nũkwĩw'a Azimio maendee na kũthingĩlĩla kana Raila nĩwe wasindie, nĩwamwona Kalonzo Musyoka, ndongoi ya kũũ Ũkamba, na Martha Karua mayasya kana Raila nĩwe wasindie na freedom nĩyũkĩte mĩtũkĩ. Ete woni waku 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ambĩa na Ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkĩlĩle, Facebook Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Tũsonge mbee na maũvoo. Amemba ma mbunge ya Kitui matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ, MCA wa Mĩgwani Harrison Maluki, nĩwaĩkĩĩthya ene, kana nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mĩlati ĩla manavikie na kwendekethya nthĩnĩ wa wodi syonthe 40 ĩsesonĩ ĩla yĩendee ya kwosa mawoni ma mwene nthĩ ĩũlũ wa kĩla ũkwenda ekwe nĩ kũvikĩa na kwĩanĩw'a. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Maluki nĩwasya kana ene nthĩ meenda mũno mathĩnĩkĩwe maũndũ ma kĩw'ũ, ũiiti na malelũ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Oneena kavindanĩ kala wamina kũtongoesya ĩseso yĩĩ, MCA wa wodi ya Kĩvou ĩla yĩ Mwingĩ ya Katĩ, Sammy Mũnyithya, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kamitii ya finance, nĩwaweta kana ta mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmakwĩthĩwa maũthũkũma vakuvĩ na ũkava wa silikalĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo kwĩsĩla walany'onĩ ũũ. Ĩngĩ ene nthĩ moka kwa wingĩ na nĩmaete mawoni moo kwĩsĩla syĩndũ ila tũnakwatie kwĩsĩla NDP. O vala twĩsĩ kana NDP nĩ kaindo kamwe kethĩaa kaumĩtw'e katika syĩndũ ila ikwĩkwa katika myaka 5 ya serikali. Myaka 5 ya serikali twĩthĩaa kĩndũ kĩtawa CIDP. CIDP nĩyo yumasya ka extra ketawa NDP ka mwaka ũmwe. Yu katika myaka ĩno 5 ĩla ya ngavana Malombe ĩla tũthũkũma nayo, ũla tũmũtũngĩa mũvea, nĩũtũnengie NDP ta assembly. Na twĩtũnga mũvea kwĩthĩa twonie twĩ na ĩvuso yĩu kwĩsĩla kwa spika witũ, tũthee kũu kwĩ ene nthĩ, tũmatavye kĩĩ nĩkyo tũkwatie kuma assembly, kĩĩ kyo kĩvanĩĩwe kwĩkwa, nĩ kana namo input yoo ĩthĩwe yĩ vau. Nake MCA wa ward ya Mĩuanĩ na ũla ĩngĩ nĩwe mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, Harrison Maluki, oneena nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana maendeeo ala masomwa kwoo nĩmeũthi kwĩkwa ũndũ vaĩlĩte. Ithyĩ tũkasyoka kũla maĩ na makũka matũnenge mawoni, maũndũ ala makwona tũtonya kũmeka kũno kwitũ na ala matonya kũmatethya. Nenda ũtũnge ene nthĩ mũvea ala meyumĩlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũndũ nĩtwosa mawoni kuma vala maĩ, na mũno mũno kĩla ene nthĩ makwenda nĩ vethĩe ve na value for money, kana mĩradi ĩla ĩkwĩthĩa ĩkwĩkwa wĩse kwĩthĩa nĩ mĩradi ya kũtethya ene nthĩ. O ta ũu nĩwaweta kana ene nthĩ aa nĩmanenga ũito mĩradi ĩkonetye kĩw'ũ, ũseũvyo wa malelũ, o vamwe na ũiiti mwaĩlu. Nũndũ nĩtwosa mawoni kuma vala maĩ, na mũno mũno kĩla ene nthĩ makwenda nĩ vethĩe ve na value for money, kana mĩradi ĩla ĩkwĩthĩa ĩkwĩkwa wĩse kwĩthĩa nĩ mĩradi ya kũtethya ene nthĩ, na nĩ mĩradi ĩtonya kũakaundiwa mbesa ila yathũkũmwa nasyo. na mũno mũno kĩla ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, kana vano Mwingi Central na Mwingi West makwenda. Mũno mũno nĩ miradi ya kĩw'ũ, miradi ya valavala, na miradi ya masipitali, wĩse kwĩthĩa nĩmasisw'a nĩmakwata ndawa sya kwĩana, na wana wĩse kwĩthĩa no ũmanzĩwe school fees. Ũkwata mbau kĩĩ, MCA wa ward ya Noo Judith Wanza nĩwaweta miradi yonthe ĩla ene nthĩ maandĩkĩthya nĩ kũikwĩkwa, o makũlya ala makanengwe kandarasi sya ũthũkũma mawĩa aa makathũkũma kwa ũĩkĩĩku. Nũtonya ũthi ũkesa ĩthĩa ti mbĩkĩe ũla ũndũ ũnendaa ĩkwa. For example, wetha nĩ ũvande wa ũla ũndũ yaanĩwe kwĩkwa, isu mwĩkethwa na thĩna, wetha nĩwavĩtũkĩthw'a na nĩwalika, nĩwaanĩwe kwĩkwa this year kana next year, nĩtũkũhakikisha kana nĩweekwa, nĩkwĩthĩa kũya mbungenĩ twĩ na committee yĩtawa ya implementation, na ĩsu nĩyo yatĩanĩaa, nĩ ũmwe katika kamati isu yatĩanĩaa na mũradi ũsu kana nĩwĩkiwe kũya nthĩ kwĩ ene nthĩ. Kwoou mwĩkethwe na thĩna kana viongozi ala mũnasakũie na ala twĩ vaya mbungenĩ, nĩtũkwatanĩte na twĩ na umoja. Tũtongoew'e nĩ speaker witũ ũla ũtũnengie mwanya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũke kũkũ, tũke kwakilisha ward sitũ. Kwoou twĩ na governor witũ Malombe ũla twĩsĩ nake ndendete corruption. Nĩtũkwĩtha twĩ ĩmwe na tũsisye kĩla kĩvo tũkenda kũnengane ũny'o kali nĩ kana ala menengwe kũthũkũma mwene nthĩ nĩmamũthũkũme naw'o. Wetha mbesa mũradi wa allocatwa milioni 2, eka tũkũka ground kũsisya wĩa ũsu, tũsisye twĩse kwĩthĩa nĩw'o nĩ worth milioni 2. Nĩ ĩseso ĩla ĩetete vamwe ene nthĩ kuma kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ na kĩla kya Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ĩseso yĩĩ yĩngĩ yatwaĩwe kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Mũsangi, na twĩkwama maũvoonĩ meũkonia mĩlati ya maendeeo o vamwe na ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ, na noku kauntinĩ ya Kitui, vala isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo syĩ na kĩanda kya kũmanya ũndũ silikalĩ ĩkũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ na kũnenga ene nthĩ ũthei wa ũndũ mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ sya mĩtiũũko ĩvikĩte ũtũmĩa ilovia nthĩnĩ wa kũtwaĩĩsya mĩlati ya kĩmaendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Ũũ waneenwa nĩ Kelvin Mũthui wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Caritas Diocese ya Kitui kavindanĩ kala meethĩwa na kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui, na Onesmus Kyalo nĩwavika vo na atũtũmĩa ĩlivoti. Ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Caritas ũkava wa Kitui kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsye ũmbano na andĩki ma maũvoo kĩsionĩ kya Pastoral Center vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kũkwata maũvundĩsyo ma ũndũ maĩle ũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nĩ silikalĩ sya mĩtiũũko na kũmanyĩthya mwene nthĩ nĩwaĩle kũmanya kĩanda kyake kya kũkonywa ũthũkũminĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko kwĩsĩla kumya mawoni ĩla silikalĩ ĩkũtwaĩĩsya mĩlati isionĩ. Ĩseso yĩĩ yatongoew'a nĩ Kelvin Mũthui wa ikundi ĩĩ ya Caritas, vala waweta mwene nthĩ ena kĩanda kya kũmanya ũthũkũmi wa silikalĩ ũndũ watwaĩwe na kwĩthĩa atonya kumya ũtalo wa ũndũ ilovia sya silikalĩ itũmĩkĩte. Na kyelelo kya ũmũnthĩ twĩkomanaa nĩ kana tũneenanie, tũmanye kĩanda kya andĩki ma maũvoo nthĩnĩ wa kũnyaĩĩsya na kũneena na ene nthĩ ĩũlũ wa budget yitũ ya Kitui, nĩ kana wĩthĩe kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩa kũmanya kĩla kĩvanĩwe budgetinĩ, na nĩwamanya aĩle kwĩka ata nĩ kana kwĩthĩwe na ũtheu katĩ wa mĩtũmĩĩle ya ilovia ila ivanĩwe kauntinĩ. Na nĩtũkwatĩanĩa kũendeea na mbee, kana nĩtwĩthĩe tũkoka ona radio stationinĩ tũneena, na vala vumĩla mwanya ona TV-nĩ tũneena na ene nthĩ, kana tũendee na kwĩthĩwa na umĩlu, na ĩla tũmĩtaa financial accountability katika ũthũkũminĩ witũ. Aineena, Kelvin waweta vethĩĩtwe na monyungunyĩsyo kuma kwĩ ene nthĩ ĩtina wa kũlea kũmanya ũndũ ilovia syoo syĩthĩĩtwe syĩtũmĩka, vala mũvĩa ũla ũkunĩkĩlaa ũtũmĩi wa ilovia sya silikalĩ sya mĩtiũũko wanenganie livoti ya kũlea kwĩanĩw'a ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Kitui yatũmĩie ilovia syayo mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa 2019 na mwaka wa 2020. Ndela kaunti sitũ syĩthĩĩtwe, ila yu nĩtwĩthĩĩtwe na ngavana elĩ, na ĩndĩ oyu twĩ na ngavana Malombe ũla ũsyokete tamu yake ya kelĩ. Myaka ĩsu 10 mbĩtũku twĩthĩĩtwe tũteũkwata ripoti nzeo kuma kwa Office of the Auditor General, na ripoti ĩla tũkwatĩte ya mwisho nĩ ya mwaka wa 2019 na 2020, na Auditor General nĩwoonanisye ripotinĩ yake kana ilovia kũu kauntinĩ yitũ ya Kitui syatũmĩkĩte nesa, na nĩwaisye kana vo miradi ĩmwe yeekiwe na ĩndĩ weethĩwa vai na documentation kana ũtheu wa ũndũ mbesa isu syatũmĩkie. Na maũndũ asu nĩmo matuma ĩndĩ tũkomane nĩ kana twone ũndũ anyaĩĩsya ma maũvoo matonya kũvikĩa mwene nthĩ ethĩwe katĩ wa mĩvangonĩ yonthe ya silikalĩ na kũsyaĩĩsya ũndũ ilovia syũtũmĩka, nĩ kana myaka yũkĩte Auditor General akwandĩka report wĩthĩe enda ũtũngĩlĩĩla o maũthũku asu methĩĩtwe makwendeea kauntinĩ yitũ. Kioko Mũnyoki, na ũla nĩ wokili, aineena ũmbanonĩ ũũ nĩwaweta kana ene nthĩ mena kĩanda kĩnene kya kũmanya ũtũmĩku wa ilovia syoo. Eiweta kana ve na ũvalũku katĩkatĩ wa silikalĩ na mwene nthĩ kũkony'a ũtũmĩku wa ilovia sya mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui. A leaders maitũ me very accountable to us, na ene nthĩ nĩmaĩle kũkĩla mamanye kana mo ta ene nthĩ katiba Article 1 nĩmanengete vinya mũnene vyũ, na ti katiba ĩmanengete vinya ũsu, actually nĩ woo. Katiba ĩkĩtĩte kũ recognize. Kũu nĩkyo kĩtumi tũkwona ve na vata wa tũkwengenji ene nthĩ, tũkwengenji kĩla mũndũ, tũmee aũme, mũona kũtendee nesa. First of all, ona tũ blame atongoi maitũ, ona inyu no tũmũ blame, ona itũ no tũĩ blame ta ene nthĩ, nĩ kwĩthĩa tũi play our role effectively ya kũparticipate kwa maũndũ ma ũtongoi, kana role ya kũkũlya atongoi maitũ makũlyo mena vinya. Tũmea kĩna kyaĩle kwĩka, ona twĩke kona na twaĩka. Kwoou nĩkyo kĩtumi tũkie kwĩthĩa nĩ process twendeesye, na nĩtũkũĩkĩĩa kana nĩkwĩthĩa na good fruits sya twĩthĩe nĩtwĩthĩa twĩna a good system of governance where everybody is accountable na kĩla mũndũ nũ answerable kwa andũ ala mamũnengete ũtongoi, nĩkwĩthĩa ũtongoi ũsu, they do that on our behalf. Aandĩki ma maũvoo namo mainengane mawoni moo nĩmakũlya mĩvĩa ya silikalĩ nayo kwĩthĩa ĩithũkũma vamwe na aandĩki ma maũvoo ĩla vethĩwa na maũndũ makwenda ũthei, na mũno kũkony'a ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ. Aandĩki ma maũvoo, saa ingĩ nĩtwĩthĩaa na mawũmũ kana challenges. Ũkwĩthĩa ve maũndũ tũkwenda ũmanya, nĩ kana wĩthĩe nĩtwamanyĩthya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui, na ũkwĩthĩa silikalĩ ndĩ na umĩlu. Kwoou ta aandĩki ma maũvoo nĩo tũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, wĩthĩe nĩtwathũkũma twĩ mwamba. Maũndũ ala matwĩsĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui wĩthĩe mena umĩlu. Na ethĩa nĩ information tũkwenda, mayĩtũvitha. Ĩkw'o kĩeleelo kitũ ta aandĩki ma maũvoo nĩ kwenda ũmanya kĩla kĩendee kwa umĩlu na ũtheu, nĩ kana twathi vaaya twĩtangaasa, na kwĩthĩa mwene nthĩ nĩwamanya kĩla kĩendee, ndakew'a nĩ kwandĩkiwa andũ maana ũndũ na ndesĩ maandĩkiwe mũvangonĩ wĩva, background yĩva, na kwĩthĩa nĩwatetheka. Ve na vata wa mwene nthĩ kũkonywa ũthũkũminĩ wa silikalĩ, na mũno kũnengwa kĩanda na kumya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mĩlatĩ ĩla silikalĩ ĩvanĩsye kũtwaa isionĩ sya ndũanĩ. Nasyo nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo syĩkwata ĩvuso ya kũmanyĩthya mwene nthĩ ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nĩ silikalĩ, vate kũkũsĩĩwa syĩko sya ũlũsani. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma Pastoral Center ĩla ĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asante Onesi kwa ngewa ĩsu, na nĩ ngewa nzeo mũno. Na nĩneew'a mwandĩki ũsu wa maũvoo aneena vu ĩtina, aneena nesa. Nĩw'o twaĩle ũnengwa ũthei kũmanya maũndũ ala makũendeea nthĩnĩ wa silikalĩ sitũ, mũno sya kaunti, nĩ kenda tũmanyĩthye mwene nthĩ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na ndetete ũthyũmũonĩ, nĩsoma motũmani elĩ oka. Okay, sawa. Mũtongoi TV nĩkũlya ikundi yĩu yaĩva ĩla ĩkwani ya Azimio matwaie kotinĩ maeke kũvũavũanĩa andũ, na wa mũthya easya Erastus Tavia wana Azimio, ũvoo wa siasa nũnathelile, momĩĩsye nĩ Kaloki Nzangi, Kanaani Mbuchari. Na ĩndĩ ndũkathi vaasa, twambe ũthi matukanĩ. Wa maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ũũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũtũmani ũũ ũetetwe kwaku nĩ ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited. Mbili nisumbũaa mũno indo na aĩmi. Kavindanĩ kala ũkwĩsilya ta waminana nasyo, iyumĩla ĩngĩ. Ve itumi mbingĩ ila syumanawa na kĩĩ, ta kũema kũvulany'a ndawa yaku nesa nĩ kana ĩkwate vinya ũla waĩlĩte. Ĩngĩ, mbili kwĩkinyĩa no kumana na kũema kũvuva indo syaku ĩtina wa kĩla mĩthenya 7, kana ũkethwa ũitũmĩa vombo kana ndivũ ĩteũvikĩa kĩla ĩmutha ya indo syaku. Mbili syoonany'a kũemeea indo syaku nĩ ĩvinda ya kwosa ĩtambya. Ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited iseũvĩtw'e na ũtũĩka wĩ ĩũlũ, ũkethĩa mbili iyĩũngamĩla indonĩ syaku. Tũmĩa Triatix kana Grenade kũmina mbili indonĩ syaku. Kwa ũvoo mbeange, tũma SMS vate ndĩvi kwa 22537. Thooa Triatix kana Grenade kuma Agrovet ĩla ĩ vakuvĩ naku. Triatix na Grenade nitatĩtwe, ikatũmĩwa, na ikaĩkĩĩthw'a kuma CKL Africa Limited. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo. Na wewe? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Saa 2 sya wĩoo itielye ndatĩka 2, karibu nĩendee na kũmanyĩthya na nĩsoma maũtũmani elĩ oka nĩ kenda nĩendee na mbee. Kisi Joe easya Kalonzo awachane na hiyo mambo, aende akampeni na atoke hapo maji ikimwagika aizoleki. Na wa mũthya etwa Sylvester Malusi easya atongoi ma Azimio metĩkĩle kana nĩmasindiwe o vamwe na Deep State na mainenge Ruto mwanya athũkũme. Twambe kũtiana na maũvoo meũkonia ũteti, tũlike kĩsomonĩ. Ngwatanĩo ya atongoi ma ndĩni kauntinĩ ya Masakũ nĩyenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo yĩke mawalyũku walany'onĩ wa kũnyuva amanyĩw'a ala mamina kwĩka mũtiani wa kĩlasi kya nyanya kwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ, nũndũ amanyĩw'a aingĩ ala maumĩte mĩsyĩnĩ mbinyĩĩe kĩ-ũkwati na asyai moo nĩmekũmbĩlawa nĩ ĩvinda yũmũ kũthi sukulu syĩ kũasa yĩla syana isu syanyuvwa kũthi vo. Atongoi aa nĩ evo mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maimamu ĩlembetanĩ ya ĩtheo ya umĩlonĩ wa sua Sheikh Ali Abdullah na Reverend Nicodemus Masaka. Daniel Mwongela na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Sheikh Ali Anas Abdallah aneena ĩvindanĩ ya kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyatwaiwe vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, nĩwaelesya kana asyai aingĩ nĩmaendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ, ĩvindanĩ yĩla syana syoo syasakũa masukulunĩ me sekondalĩ me vaasa na kaunti syoo. Kwa hiyo tungeomba serikali yetu iongeze usaidizi wao katika mambo ya education. Ukiangalia watoto vile wamechaguliwa kwenda katika mashule, kuna tatizo kubwa sana. Kama mtoto mwenyewe hawezi kupata chakula, hawezi kupata fees, halafu unamtoa Ukambani umpeleke labda Turkana, ama unamtoa Ukambani umpeleke labda Kwale, au unamtoa Ukambani umpeleke labda nani, umpeleke sehemu ambazo kwamba ni Kisumu, na ana changamoto ya kupata chakula. Hii fees yenyewe ya kwenda mpaka Kisumu ataenda namna gani? Tungeomba zifanywe review ya kuangalia ni vipi wanaweza kuchagua watoto ili waweze wazazi ku afford watoto pale wanapoenda katika mashule yale wanayotakikana. Ĩngĩ ndenda mũvea wa kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya kwĩkĩĩthya kana masukulu ala me iwangonĩ sya nationals nĩmethĩwa na syĩndũ ila syaĩlĩte. Ndaumbũla kana masukulu amwe ala me iwangonĩ isu maina myako na syĩndũ ila ivanĩĩwe kũtũmĩwa nĩ amanyĩw'a. Jambo jingine ningeomba ya kuwa ni serikali yetu iangalie mashule yale ambayo kwamba yana qualify, kama inaitwa labda ni shule ya national school, i qualify kama shule ya national school, lakini si kuitwa tu jina la national school, haina lab, haina lab, haina pahali pa kusomea na ina jina tu la national school. Mtoto anatolewa hapa anapelekwa sehemu za mbali kwa sababu maksi zake ni nzuri. Ataenda kufika namna gani? Na tuna shida ya fees, tuna shida ya njaa, tuna shida ya kila kitu tuko nacho katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hiyo uchaguzi uliofanywa kwa ajili ya watoto kuchagua mashule, sisi kama wazazi tumeona ni mzigo mkubwa, kwa sababu mzazi hawezi aka afford fees, hawezi aka afford pale anaweza kwenda. Ni jambo ambalo kwa linafaa kuangaliwa. Kama ingefaa watu wao wakichaguliwa watoto ki regional, labda kama eneo la Ukambani, wanafunzi wachaguliwe katika maeneo ya Ukambani na zile kaunti ambazo kwamba ziko karibu na Ukambani, watoto wanaweza kwenda pale, lakini si kumtoe mtoto pahali mbali aende pahali mbali na hawezi akafika katika pahala kama pale. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hilo. Ĩngĩ kũkonia walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC, nĩwenda silikalĩ ĩkĩe mawalany'o ala maĩlĩte. Ndelesya kana asyai aingĩ nĩmaendee kũkũnĩka kĩũkwati, o na aingĩ moo mataaĩsa kũelewa ĩũlũ wa walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC. Kuhusu mambo ya CBC, nyinyi wenyewe mnajishuhudilia, hali ni ngumu, mpaka saa hii hatujajua watoto watasoma namna gani. Tungeomba serikali iharakishe kutoa mpangilio unaofaa ili watoto wetu waende mashule wasome, na tusilazimishe mambo. Kama jambo haliwezekani, liwekwe kando. Tujipange vizuri, tukae vizuri. Hatusemi CBC ni mbaya, CBC ni nzuri, lakini hatujasimama kiimara, kimpangilio mzuri. Hatuna walimu, hatuna class, hatuna lab, hatuna, hatuna, hatuna. Sasa kama hatuna, hatuna, implementation ya watoto kwenda CBC itakuwa ni kazi ngumu. Tungeomba serikali iharakishe mpangilio wa watoto hawa wetu watasoma namna gani, kwa sababu tukisema 30th January waende, hiyo class imejengwa saa ngapi? 30th waende, walimu wataenda namna gani? Unasema utaajiri wanafunzi, walimu 30,000. 30,000, primary zenyewe labda ziko over 20,000. Na kile shule labda itapata labda walimu wawili. Na karibu labda kila shule iko na labda stream labda tatu ama nne. Hawa walimu watasomesha namna gani wanafunzi hawa wote? Hii ni mipangilio inatakiwa ikaliwe vizuri na iangaliwe vizuri. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Reverend Nicodemus Masaka, ũla nake wakũlya ene syanda kĩvathũkany'o na atongoi ma kĩũteti kwĩyumĩlya na kũtetheesya syana ila siendee na ũkwama mĩsyĩnĩ nũndũ wa ũkosa ndĩvi sya sukulu, o na kũtw'ĩka ninavĩtĩte mũtiani wa kĩlasi kya nyanya. Na keka nĩtwĩthĩwa na andũ ma mũthemba ũsu, syana mbingĩ nĩũvikĩa kũtetheka. Ndeto ya Ngai yaasya, ũla ũkovethasya ngya, ũla wĩw'ĩaa ngya tei akovethasya Yeova, na akamũnenga kwona ũseo o ĩngĩ. Kwoou, nĩkũlya nĩ kana o aingĩ makeyumĩlya, nĩ kana tũmanye tũtonya ũtethya namba mbingĩ ya andũ ĩla yĩ na thĩna mũnene mũno kũya mashinani. Thank you very much. Ũu wĩ o kavindanĩ kala amanyĩw'a manakwatie mavalũa ma kũmathokya masukulunĩ ma sekondalĩ kũndũ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Nĩ mũvea Dani, na twĩ o kĩsomonĩ nĩ kana kavindanĩ kaa asyai makwĩkwatĩwa kũtũnga syana syoo masukulu na ingĩ kũlika junior secondary na form 1 kyumwanĩ kyũkĩte. Wĩtano nĩwaumwa kũla kwĩ asyai nthĩnĩ wa sub-county ya Changamwe kauntinĩ ya Mombasa kwĩkĩa kĩthito na kũtw'ĩka mavinda nĩ momũ kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsya mũvango wa silikalĩ wa amanyĩw'a onthe ala maneekie KCPE kũthi form 1 kana 100% transition. Ũu nĩ kwĩanana na mũnini wa county commissioner sub-county-nĩ ĩĩ ya Changamwe, Nicholas Kaito, na ũla waneena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mbee wa 2000 kĩsionĩ kya Kibarani. Angelina Mose nĩwavika Kibarani na atũmbanĩsya ĩlivoti. Nicholas Kaito, na ũla nĩ mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Changamwe, nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai kĩsionĩ kĩu kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa kĩthito kũtũnga amanyĩw'a moo masukulunĩ. Kaito nũkũweta kana ona kũtw'ĩka kwĩna mawũmũ ma mĩkalĩle, vena vata wa asyai kwĩkĩa kĩthito kwona kana nĩmeanĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmalika masukulunĩ. Ni kweli ni wakati mgumu kwa sababu kuna wale wa CBC na kuna wale wanaenda form 1. Kwa hiyo tunaomba wazazi waweze kujitahidi, waweze kuhakikisha watoto wote wako shule na waweze tu kung'ang'ana kwa sababu kuna scholarship, elimu scholarship, kuna wale walipata Wings to Fly. Kwa hiyo tunaomba tu wazazi wang'ang'ane kwa sababu pia ni directive ya serikali kwamba lazima kukuwe na 100% transition. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Kivu wa Kyaani Ben Mũtũnga Valasa, vala ũkũweta kana syana nĩneethĩiwe na ĩvinda yĩanu ya kũthũmũa, na asyai nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya na kwĩsũĩsya basarĩ nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. Syana ninakwatie ĩvinda ĩseo after COVID, syana syĩnethĩwa na holidays. Yu syana ninakwatie ĩvinda ĩseo ya wiki karibu nyanya kũthaũka, na yu sukulu nĩsyũvingũa Monday. Kwoou nĩkũlya mũsyai w'onthe a make sure kana nĩkathi sukulu. Nĩasya syana ila sineekie mũtiani, oyu kwĩ na Equity, nĩmonengane Wings to Fly, Elimu Fund, na nĩneew'a ũvũmi kana mbunge witũ nũkũnengane bursary anytime. Nĩkũlya asyai ma make sure kana syana nĩsyasyoka sukulu, na twĩkũlya alimũ masya accommodate, nũndũ matukũ asu syĩkalĩle nĩsĩ nĩsyũlilwe, masya accommodate na maĩ refresh kenda wĩthe nĩsyamanyĩa environment ya sukulu. Ũu woka kavindanĩ kala makwatĩanĩa na ene ianda mevo makivu ma ivalo kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩu kya Changamwe, ma MCA na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũvanda mĩtĩ 2000 kĩsionĩ kya Kibarani, vala mathingĩlĩla vata wa mĩtĩ ĩĩ kũsũvĩwa vatanĩ wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Kĩla kĩngĩ, ngwĩw'a mũyo andũ ala monthe me vaa mevanda mĩtĩ, vaingwa mũndũ wĩvĩtwe. Andũ asu monthe mekĩte kũka nĩ initiative ya mwito wa president kwĩsĩla ofisinĩ wakwa. Kwoou nĩkũlya wananchi maendee na kũka ĩvinda yonthe ĩla twasya ve vandũ tũũvanda mĩtĩ, moke kenda wĩse kwĩthĩa target ĩsu ya 15,000 tũnengetwe ya sub-county wĩse kwĩthĩa nĩtwa achieve. Kile cha msingi ni kuona kwamba si kupanda tu, lakini pia miti hii inatunzwa vizuri ili iweze kukua vizuri. Kwa hivyo, kabla tufike mahali kwa kupanda miti, huwa tumekaa na viongozi na washikadau wote na wahusika wa ile eneo kuona kwamba wanapeana utunzi bora, ili baada ya kupanda miti ile wanaendeleza. Hasa hii ni ushirikiano, na ambapo hii area yetu wajua tunakaribisha wageni wa kila aina kutoka pembe zote mbali na sehemu zingine wanazokuja. Sasa ile kitu iko, hii miti ikishapandwa namna hii, ni kuregesha tena ule ushirikiano pale pale kwa management ya Mombasa Cement, nione vile venye ambavyo hii miti itakuwa inakaa vizuri hapa pamoja. O na ũu wĩ vo, nthĩnĩ wa sub-county ĩĩ ya Changamwe mavanĩte kũvanda mĩtĩ 35,000, vala menda ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsya mũvango wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 twĩvikĩa mwakanĩ wa 2032. Kama sub-county, tunapania kupanda miti 35,000, na tunashukuru kwa sababu mpaka saa hii tumeweza kukaribia 5,000, na tunaenda mpaka tufikie hiyo target ya 35,000. Hivyo zoezi hili ambalo tumelifanya hapa ni kati ya mambo ambayo tunayaunga mkono kama jamii na pia kama serikali ya county government. Mimi nikiwa mwanachama katika kamati ya mazingira, hili ni zoezi ambalo tumelizingatia na tumelitilia maanani, na tutaendelea kupanda miti ili tuweze kuimprove environment kulingana na ile climate change ambayo saa hii inaendelea. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea mũno mwĩĩtu wa Musee kwondũ wa ngewa ĩsu. Aya, na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ndatĩka mbũthũ nĩngũsyokethya na kĩlungu kĩ mwanya nĩ nake Doctor John Munywa wa Mount Everest Nutritional Clinics. Kwoou ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na ndakĩtalĩ nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Maũvoo angĩ nĩ saa 3:30 sya wĩoo. Kwa oyu, ambao tiwa nesa ndatĩka nini.